Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Uummannami covid-19-imik tunillatsissimasoq peqqinnissaqarfimmi atorfeqartoq ullut arfineq-aappassaanni misissortinnermini tunillatsissimasoq sisamanngormat paasineqarpoq. Tamanna ernumanarsinnaasoq Nunatta Nakorsaanerata oqaatigaa. Uummannami covid-19-imik tunillatsittoqarsimasoq paasiniariutaa Cafemamik piginnittut café matugallarniarlugu aalajangerput. Illoqarfiup qeqqani inissisimagatta isaaviulluta inuit ilaanni katerisimaarfigisaramitigut aamma. Taava coronaqarpaluttoq Uummannami tusaamalerlutigu aalajangerpugut tassa iluarnerusoq matugallalaarutta imatut soorlu chancerusunnata tuniluuttoqannginnissaanut iliuuseqaqataarusulluta. Tunillatsissimasoq peqqinnissaqarfimmi atorfeqartoq tikinnermi kingorna peqqinnissaqarfimmi sulisimanersoq sulisimannginnersorluunniit suli misissuiffigineqartoq nunatsinni nakorsaaneq oqarpoq. Tunillatsissimasumut qanillisimasut qulit missaanniittut angerlarsimaannaqquneqarput. Taakkunannga ilaallutik napparsimaveqarfimmit katsorsartittut. Ja, der er. Aap, ataasiakkaanik peqarpoq. Napparsimarusuttut? Naamik. Coronavirusimik tunillatsinnikuusoq Uummannamiittoq coronavirusimik tuniluutianerusumik tunillatsissimanersoq suli aamma akissutissarsineqanngilaq. Det har vi ikke fået undersøgt endnu. Suli tamanna misissornikuunngilarput, misissugassaq Københavnimut nassiutissavarput, kisianni akissutissinissarput sivisussaaq. Peqqinnissaqarfimmi sulisut Danmarkimiit tikerlaat immikkut akuerisaallutik angerlarsimaqqaaratik suliartorsinnaasarput. Tunillatsissimasorlu immikkut akuerisaalluni suliartorsinnaasimanersoq nakorsaanerup akissutissaqartinngikkallarpaa. Taamatuttaaq angalanermi maleruagassanik unioqqutitsisoqarsimanersoq akisinnaannginnerarpaa. Hele sagen skal først belyses, og derefter Pisoq tamaat paasiniarneqaqqaartussaavoq maleruagassanillu unioqqutitsisoqarsimanersoq politiit aalajangiiffigisassaraat. Uummannami angerlarsimaannaqqusaasut tamarmik ullumikkut corona pillugu allattoqarfimmit attavigineqarput. Piffissap angerlarsimaannarfigeqqusaasup sivisussusissaa misissortinnissamullu periarfissat pillugit paasissutissinneqassallutik. Uummannamilu tunillatsittoqarsimanera ernumananngitsuunngitsoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen oqarpoq. Det er første gang, vi er i den situation. Siullerpaamik aatsaat taamatut inissisimalerpugut, sumiiffinni taakkunani tuniluuttoqalernissaa ernumanartoqarmat immikkut maleruagassaqarneranik pissuteqarpoq. Piffissami aggersumi Kalaallit Nunaannut tikittussat amerlasussaapput. Piffissamilu tassani tunillatsissimasut arlallit tikinnissaat ilimanaateqartorujussuusoq Naalakkersuisut tusagassiuutitigut allakkaminni ilisimatitsissutigaat. Nunatsinni januaarip sinnerani tunillaassuisinnaanerup ulorianartorsiorfiunera annertusingaatsiassasoq aamma ilimasaarutigineqarpoq. Coronali sammiinnassavarput. Inuimi pingasut nunatsinnut tikinnerminniit angerlarsimaannaqqusaanermik nalaani maleruaqqusanik unioqqutitsimmata akiligassinneqartut Kalaallit Nunaanni Politiit ilisimatitsissutigaat. Inuit pingasut ataaseq Nuummeersoq, ataaseq Paamiuneersoq, ataaserlu Maniitsumeersoq tamarmik immikkut assigiinngitsunik unioqqutitsisimapput. Ataaseq imerniartarfimmiissimavoq, ataaseq Fistertuniilluni kingullerlu pisortat suliffeqarfiutaani sulisuusoq tikinnerminiit ullut pingasut sisamallu qaangiunneranni ulloqeqqareernerani allaffimmiissimavoq. Taakkua marluk immikkut 3000 koruuninik ataaserlu 6000 koruuninik akiligassinneqartut politimesterip nalunaarutigaa. Akiuussutissalersuileruttornitta nalaaniileraluarpugut, kisianni tuniluutitsilernissamut suli aarlerinartumik inissisimavagut. Taamaammat nunatsinnut tikittunut maleruaqqusat tamavimmik malineqaqqissaarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq, politiimesteri Bjørn Tegner Bay tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Angerlarsimaannarnissamut maleruaqqusat malillugit Danmarkimiit nunatsinnut tikinnermi ullut tallimat angerlarsimaannarnissaq piumasaqaataavoq. Ullullu tallimat qaangiunneranni misiligummik tigusivigineqarnermi tunillatsisimannginnermik uppernarsaammik pereernerup kingorna aatsaat inuit akornannut akuliuttoqarsinnaavoq. Ullulli 14-it mianersornissaq nunatta nakorsaanerata innersuussutigaa. Siumumi Partii Naleqqamilu allattaasimasoq kinguaassiuutitigut innimiilliorsimasutut ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu Eqqartuussiveqarfik Sermersuup sisamanngormat eqqartuuppaa. Angulli eqqartuunneqartoq pinngitsuunerarpoq. Taamaattumik eqqortuutinneqarpoq Mikael Petersen pineqaatissinneqarnikut inissiisarfiannut ulluni 60-ini inissinneqartussanngortinneqarpoq. Mikael Petersen pisuni sisamani kannguttaatsuliorsimasutut taamaalilluni Eqqartuussiveqarfik Sermersuumit pisuutinneqarpoq. Arnammi sisamat Siumup Nuummi allaffeqarfiani attuumassuteqartut Folketingimilu Siumut sinnerlugu ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip kannguttaatsuliorsimasutut unnerluuppaat. Suliarlu eqqartuussivimmi sapaatip akunnera kingulleq aallartinneqarpoq. Maannalu tassa Mikael Petersen pinngitsoorani pineqaatissinneqarsimasunut ulluni 60-ini inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Eqqartuussinnerup inernera unnerluussisussaatitaasut pisortaata iluarisimaarpaa. Jeg er meget glad for, at retten har fået taget stilling til den her sag i dag. Eqqartuussiviup suliaq una taamatut isummerfigimmagu nuannaarutigisorujussuuara. Aammalu eqqartuussiviup suliaq unnerluussisussaatitaasutulli nalilersormagu naammagisimaarlugu. Uppernarsaasiineq aamma pineqaatissiinermik isumaga malillugu akeqarnissaa eqqarsaatigalugu. Mikael Petersenili pinngitsuunerarpoq eqqartuussullu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqinneqartussanngorlugu ingerlateqqikkaa illersuisuata Jens Paulsenip eqqartuussinerup kinguninngua oqaatigaa. Altså, jeg må sige, at jeg er overrasket. Tupaallallunga oqartariaqarpunga. Uppernarsaatit eqqartuussivimmi saqqummiunneqartut Mikael Petersenip maanna eqqartuunneqarneranut ittumik inerneqarnissaanut naammanngitsut isumaqarpunga. Taamaattumik suliassanngorteqqinneqarnissaa toqqaannartumik aalajangiiffigaarput. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfia unnerluussutinut ilumut uppernarsaateqarluarnersoq naliliinissaa periarfissikkusullugu. Uppernarsaatimmi naammanngitsut isumaqarpugut. Siumup siulittaasuata Erik Jensenip Naalakkersuisuni siulittaasunngornissani qanittukkut pissasoq naatsorsuutigalugu sapaatip akunnerata siuliani oqaatigereerlugulu partiiqatiminit naalakkersuisooqataasunillu isornartorsiorneqarpoq. Erik Jensenip taama isornartorsiorneqarnini pillugu annertunerusumik oqaaseqarusunngilaq. Tunuliaqutaqarlunili taama oqariartuuteqarluni KNR-imut nassuiaavoq. Taanna isumaqatiginninniarneq qanoq inerneqarpoq. Erik Jensenip Naalakkersuisut siulittaasunngussamaalernerminik naatsorsuuteqarluni oqaaseqarsimanini illersorlugu ullumi oqaatigaa. Soorunami. Taamatut iliorneq tunuliaqutaqarluni oqaaseqarnerup. Erik Jensenilli Naalakkersuisunut siulittaasunngulersaarluni oqaaseqarnera partiiqataanit sapaatip akunnera kingulleq isornartorsiorneqarpoq. Nunatta Inatsisartut-gruppiat taanna sulernermik aammalu oqaloqatigiinnerit killiffianni oqaloqatigineqaqqaartussaanera avaqqunneqarsinnaanngimmat taamaammat ilisimanngisatsinnik Naalakkersuisut siulittaasunngornissamut oqariartorneq taanna inissisimaniinngimmat. Demokraatit Erik Jensenip sapaatip akunnera kingulleq oqaatigisaanut tupassimallutik tallimanngormat oqaatigaat. Demokraatini aallaqqaammut oqaatigaarput isumaqatigiissuterput maannakkut piusoq toqqammavigalugu aallaavigalugu sulivugut. Taanna allanngortissappat soorunami oqaloqatigiinnerit isumaqatiginninniarnerit ingerlaqqaartariaqarpoq. Erik Jensenili isornartorsiutaasunut annertunerusumik oqaaseqarumanngilaq, ataatsimeeqateqarnissanili qilanaarinerarpai. Annertunerusumik oqaaseqarfigerusuppallaanngilara taannartaa isumaqarama immitsinnut oqaloqatigiinnissarput taanna qilanaaralutigulu pitsaasumik ilannguteqarfigalugu ingerlatissagutsigu pitsaanerpaajussasoq. Erik Jensenip Naalakkersuisunut siulittaasunngornissani qanittukkut pissasoq naatsorsuutigalugu januaarip arfernani KNR-imut oqaatigaa. Taama oqarnini siusippallaarsimanersoq oqaaseqarfiorusunngilaa. Isumaqarpunga taakkua pitsaasumik torersumillu ikaarsaariartoqarsinnaanera assigiinngitsullu periarfissat assigiinngitsut eqqartorlutigit pissasugut, taamatullu ingerlagutta pitsaanerusutut isumaqarfigaara tusagassiorfitsigut, kikkut qanoq oqarsimappamik allaannillu avissaartinniarneqartutullu sooq piniarneqarnissarput taanna uanga akuleruffigerusuppallaanngilara. Erik Jensen Naalakkersuisut siulittaasunngornissani qanittukkut pissasoq oqaatigigamiuk tunuliaqutaqarsimalluni nassuiaavoq. Taamaattumik annertunerusumik uanga akuleruffigissanngilakka allat qanoq isummersornerit imaluunniit oqarnerit kisianni pisinnaatitsissutinik peqarluni soorunami saqqummernissaa taanna pingaartikkatsigu aamma taamaaliorsimavoq. Coronavirusimut mianersortoqarnera pissutaalluni katersuussinnaasut killilersorneqarmata ukioq manna poorskikkunni pissartanngorniuttoqarnavianngilaq. Ukioq kingulleq aamma pissartanngorniuttoqanngimmat pissartanngorniunnissamik aaqqissuisut timersoqatigiiffiillu kattuffianniit tamanna ajuusaarutigineqaqaaq. Timersortartummi ikiliartulersimanerat aamma maluginiarneqarpoq. Nerrivimmi arsaarartartut ukioq manna pissartanngorniunnissaraluanni aaqqissuisut Qaqortumi K-33-meersut ajuusaarput. Ja, uagutsinnut uggornartorujussuuvoq. Pilerinartarami taamatut aaqqissuinissami, timersoqatigiit allat Kujataa takitilaarlugu. Soorunami uagut killilersorneqartugut kisitta. Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq aamma ugguarpoq. Tassa, soorunami uggornarpoq ukioq manna aamma, poorskikkunni taamatut, unammersuarnissat, qatanngiinnartussanngimmat. Kisianni aamma aappaatigut paasinarluni taamatut, nualliitsuup siaruatsaalineqarnissaa eqqarsaatigalugu taamatut aalajangiisoqarnera. K-1933. Poorskikkunnimi pissartanngorniunnerit qilanaarineqartaqaat siorna aamma pissartanngorniuttoqanngimmat ilaasortat pingaartumik meeqqat ikiliartulersimanerat maluginiarneqarpoq. Meerartagut eqqarsaatigalugit ikiliartorami bordtennisimi aamma nalunngilara maani håndboldimi meeqqat aamma ikiliartortut. Apersuinitsinni, timersortartut akissuteqarput, kajumissat, appariartulersimasoq taamatut, unammersuoqasaannginnerat nunat tamakkerlugu atsigisaanillu peqqutaallutik, kajumisseq, annikilliartuinnaavitsoq. Nerrivimmi arsaar- Nunani allani soorlu isiginnaartoqarnani imaluunniit isiginnaartut killilersorneqarlutik pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnerat assigalugu ingerlatsisoqarsinnaagaluartoq Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq pissartanngorniunnissamillu aaqqissuisuugaluit isumaqarput. Eqqarsaatigineqaaq taamatut, soorlu kommuni akimorlugit unammisaqattaarsinnaanissat killilimmik soorunami aammami, arlaatigut, nakkutigillaakkami taakku ingerlanneqarsinnaagaluarput. Kiami ingerlanneqarsinnaagaluarpoq taamatut, isiginnaartoqarnani soorlu nunami allami taamaaliortaqattaarpoq maannakkut. Kisianni Kalaallit Nunaanni eqqunneqanngilaq taanna. Uggornartorujussuuvoq. Nunatsinni timersortartut nammineq kajumissutsiminnik timersortartuummata pissartanngorniunnerit sulinngiffeqarnermi soorlu poorskikkunni sulinngiffeqarnerup nalaani ingerlanneqartarput. Ukiaanerani pissartanngorniuttoqarsinnaassasoq neriuutigineqaraluaqaaq. Ukiut mannaatikkusunnerulaarpara soorlu oktoberikkunni periarfissaqaraluarpugut meeqqat efterårsferiarneranni tamakku aaqqissuunneqarsinnaasuuppata ammaanneqarlutik, timersortartunut uagutsinnut sunniuteqartorujussuusagaluarami tassani, siuariaqqinneq aallarteqqissagutsigit taanna takorloorneruara ukiut mannaatikkusunnaraluaqaaq. K-1933 Qaqortumiit. Katersuussinnaanermut killilersuinerit aprilip naanissaata tungaanut killeqarallarput. Taamaammat aasamut qaannamik unammersuarnissaq Uummannami pisussaq Qaannat Kattuffianniit isumalluarfigineqarluni piareersarneqarpoq. Sooruna nunani allani timersorlutik pissartanngorniussinnaasut nunatsinni pissartanngorniunnerit pisinnaanngitsut? Aamma sooruna inuit katersuussinnaanerannut killilersuinerit aprilip naaneranut sivitsorneqartut? Uffalu nunatsinni coronavirusi tuniluutinngitsoq. Apeqqutit tamakkua arlallit eqqarsaatersuutigisimassavaat. Katersuussinnaanermullu killilersuinerit sooq sivitsorneqarneri paasiniarlugu Peqqissutsimut Naalakkersuisoq apersorparput. Nunatsinni coronavirusi tuniluutinngikkaluartoq inuit katersuussinnaanerinut killilersuutit aprilip naanissaanut atuutissasut Naalakkersuisut aalajangerpaat. Naalakkersuisummi corona tuniluutinngikkaluartoq ernumassuteqarput. Tikittartussaqarpoq suli, nunatsinni suliartortussaqarpoq suli. Taakkunanilu aamma suliartortussani ajoraluartumik oqaatigisariaqarpoq. Taakkua aamma tunillatsissimaneq ersiuteqariataannaapput. Taakkua aamma takuarput piffimmi qaninnermi piviusuuvoq aarlerinarsinnaasoq. Nunani allani coronavirusip tuniluunera virusilu tunillaassuutianerusoq ingalassimatinniarlugu nunarput februari ilanngullugu aamma avataaniit angalasunut matuneqarallarpoq. Sulili suliartortunik allanillu immikkut akuerineqartunit tikittoqartartussaammat killilersuinerit sivitsorneqartut Anna Wangenheim nassuiaavoq. Tuluit Nunaanni coronavirusi una aappaa sukkanerusumik tunillaassuisoq. Taanna uagutsinnut nutaamik aarlerinartortaqarmat, taamaammat killilersuinerit ukua pisinnaatitsissumik nalunaarumik allassimasumik tassa tikittartussaq nunatsinni killeqalertinneqarnissaa taanna siunertaq annertunerusumik erseqqissarusullugu sivitsorparput ukua killilersuutit. Killilersuinerit sivitsorneqarmata timersorluni pissartanngorniunnissat upernaaq manna pisussaralugit taamaatinneqartut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannit ippassaq nalunaarutigaat. Soorliuna nunani allani timersorlutik unammersuarsinnaasut nunatsinni kommunit iluinnaanni unammiuaarnissaq kisimi periarfissaatinneqartoq. Ukua ernumassutit annerpaammata kommunimi kommunimut unammiuaartitsinerit pissagaluarpata taamatullu tuniluuteriataarneq assigiinngitsunik immikkoortortaqarfinnut, nunap immikkoortortaqarfinnut pilissagaluaruni peqqinnissaqarfitta kivissinnaanngilaat tamanna. Uangalu taanna akisussaatillinga qanoruna illersorsinnaanngilara taamatut pisoqassagaluaruni. Juulleriartulersoq ukiortaallu kingorna tikittut coronavirusimik tunillatsissimasut arlallit tikinnerminnit ullut tallimassaanni misissortinneranni paasineqarput. Tamanna aarlerinartumiinnitsinnik ersiutaasoq Anna Wangenheimip assersuusiaraa. Takusinnaavarpummi juullikkunni ila tunillatsissimasut arlariit nunat immikkoortuini nalaassimavarput. Taassuma taannaannalluunniit ersersippaa qanoq annertuumik ulorianartorsiortitsilersinnaariasaarnerput. Anna Wangenheimillu nunani allani coronavirusip tuniluunnerunera eqqarsaatigalugu nunatsinni iluatsitsinerusugut eqqaamaqquaa. Haa, uagut ima nunatsinni ima iluatsilluartigivarput. Allaat ulluinnarni annerusumik innarliinngitsumik inuuneqarsinnaalerluta, inuuneqarsinnaalluta. Killilersuutigut ukua minnerpaarpaarpaaffissaminiitipparput. Suli sukanganerujussuusinnaagaluarpoq. Kisianniuna innuttaasut aamma paasinnilluarlutik suleqataasimanera peqqutaalluni sukanganerusumik inatsisitigut aaqqissuinngitsugut. Aamma tuniluunneq maannamut annikikkami qujanavissumik. Killilersuutit malillugit inuit illup iluani katersuissinnaasut amerlanerpaamik 100-usinnaapput. Silamilu amerlanerpaamik 250-iusinnaallutik. Timersornermi pisut annertuut ilaat tassalu nunarsuarmi sisorarluni unammersuarnerit sakkortunersaat Arctic Circle Race aamma taamaatiinnarneqarpoq. Arctic Circle Race-imi siulersuisut siulittaasuat Jens Claus Lennert taama KNR-imut paasissutissiivoq. Taamaalilluni Arctic Circle Race-imi 2019-imisut ima unammersuarnerit ukioq manna aamma taamaatiinnarneqarput. Arctic Circle Race-imi peqataasut pilersaarutit malillugit Sisimiuni Nalunnguarfiup Tasianiit tallimanngorneq marsip 26-ani aallakaasussaagaluarput. Tamannali maanna 2022-mut kinguartinneqarpoq. Arctic Circle Race-imi siulersuisut coronap ernumanartumik tuniluuteqqilernera angallannermilu nunani tamalaani killilersuinerit unammersuarnissaraluamut taamaatitsiinnarnerminnut tunngavilersuutigaat. Pissutsit ajorneruleriartornerit tornerat eqqarsaatigalugu aamma nunani allani pisut. Tassami nunat assigiinngitsut massakkut angalaffeqqusaajunnaarpulluunniit taamaammat tassa ingerlatiinnarnissaa taanna ajoraluartumik periarfissaarussimavoq. Taamaammallu tassa aalajangerpugut allatoriarnaqaaq taamaatittariaqarlugu. Arctic Circle Race ukiup aappassaannik taamaatiinnarneqartup ingerlanneqarnissaa neriutaasimagaluartoq siulittaasup oqaatigaa. Tassa neriussimagaluarpugut soorunami ilaatigut aamma akiuussutissamik nassaartoqartarnera aamma ilutigalugu arlaannik allanngortoqarsinnaanersoq. Kisianni piffissaq kingulleq aamma allatoriarnartumik una coronamik, corona tunillaassuutigasoq alla aamma takkussimanera pissutigalugu pissutsit ajornerulersimapput, taava saneqqussinnaajunnaarparput taamaatitsineq. Arctic Circle Race siullerpaamik 1996-imi ingerlanneqarpoq. Nunaqqatigut Danmarkimut angalasut tuusintit missaanniittut piaarnerpaamik angerlaqartinneqaleruttorput. Coronavirusi tuniluutianerusoq Tuluit Nunaanni tuniluutipiloortoq Danmarkimut angutereerpoq. Taannalu nunatsinni tuniluutsinaveersaarniarlugu avataaniit nunatsinnut angallanneq matuneqarsinnaaniassammat tamanna pivoq. Danmarkimiillu angerlaqartinneqartut ilaat marlunngormat naapippagut. Kastrupip mittarfissuani Kalaallit Nunaannukartussat nassatatik tunniunniarlugit tulleriiaaleruttorput. Nunatsinnukartussat ilagaat Nuummi najugaqartut ilaqutariit vendingikkut. Ja, det bliver dejligt. Angerlaqqilerluni nuanneqaaq. Neriuppunga suna tamarmi pissusissamisut ingerlassasoq. Qaammat Danmarkimiinnerminni inunnut akulerunnaveersaarsimapput. Jamen, vi har isoleret os fuldstændig med familien. Aallaqqaammut ilaqutariilluta mattusimavugut, ilaquttagullu allat takusussanngoratsigit aatsaat misissorteqqaarluta naapippugut. Tamatuma saniatigut ulluni tallimani mattusimavugut, ilaquttagut kisiisa naapippagut. Frajap Nuummi kammalaatini takoqqinnissai qilanaaraa. Ja, jeg kommer jo til at savne min familie. Ilaquttakka maqaasissavakka, kisianni ikinngutima takoqqinnissaanut qilanaarpunga. Nuuliartoq alla tassaavoq nakorsaq Karen Brandt Rosing, Karenillu uia panialu Danmarkimi najugaqarput, ilaquttanilu najoreerlugit nunatsinnut utinngitsuussanasualuni ernumasimavoq. Ernumavunga angerlaqqissinnaassanerlunga ernummatigilaarlugu. Maannalu Danmarkimiit nunatsinnut tuusintit missaanniittut tulleriiaarlugit angerlaqartinneqaleruttorput. Angerlaqqittullu ilaat Kangerlussuarmut mereernerminni tuallassimapput. Det er vildt dejligt. Nunatsinnut tikeqqilluni nuanneqaaq. Nuummullu Karenni apissikkami aamma eqqissiallappoq. Nuanneqaaq. Qaammaq aputeqarlunilu, tassa nillilaarlunilu aamma ajunngilaq. Annakkuummernalarpoq imatut ila tunillaatinnissaq, ernumassutigivallaartariaqannginnatsigu. Tullinnguupporlu maleruagassat maleqqissaarnissai, tassami ulluni tallimani angerlarsimasussaatitaaneq atuuppoq. Ullullu tallimassaanni misissorteqqereeraanni tunillatsissimannginnerlu uppernarsarneqarpat inuiaqatigiinnut akuleruteqqittoqarsinnaanngussaaq. Karenilu ullut tallimat angerlarsimaannarnermini susassaaleqinavianngilaq. Atuarlungalu, nerisassanik piareersaallunga, nuersaallunga, fjernsynerlunga tassami sammilaarsinnaasakka sammillugit. Kalaaleqaterput una arsaattartoq Asii Kleist Berthelsen Danmarkimi pissartanut Fortuna Hjørringimut ukiuni marlunni atuuttussamik isumaqatigiissusiorpoq. Asii Kleist Berthelsen Danmarkimi silami isikkamik arsaannermi Fortuna Hjørringip U18-ini arsaattartooreerpoq, målerpassuarnillu isaatitsisuulluni. Tamanna klubbiata eqqummaariffigaa, maannalu ukiuni marlunni atuuttussamik inersimasuni unammisartutut isumaqatigiissusiorfigalugu. Asii Kleist Berthelsenimmi klubbimini inersimasut maanna sungiusaqatiginerusarpai. Ukiullu arlaqanngitsut qaangiuppata Danmarkimi pikkorinnerni nunanut allanut unammisartuiniilerumaartoq sungiusaasua aamma ilimasuppoq. Taamaaliussaguni tusaamasat soorlu Pernille Harder iligilissavai. Neriuppugut ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata asiit Danmarkimi liigami kakkannerit ilagilerumaaraat aammalu Danmarkimi pissartanngorniarnitsinni Champions Leaguemilu unammisarnitsinni siuttut ilagilerumaaraat, Fortuna Hjørringimi sungiusaasuuneq Niklas Hougaard Hansen KNR-imut oqarpoq. Asii Claes Berthelsen Fortuna Hjørringimi aappassaanik ukiinermini ineriartupiloorpoq. Tamannarpiarlu pissutigalugu Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat timersortartunik maligassiuisuni novembarimi nersornaasiimmat timersullammattut toqqagaavoq. Taavalu assinik alutornarluinnartunik naggasiuteqassaagut. Royal Arctic Linemmi umiarsuaa Malik Arctica alutornarluinnartunik avatangiiseqarluni Sikuiuitsoq Kujallermiippoq. Nuanneqaaq, kranilerisoq Vittus Berthelsen Nunatta Nipaanut oqaluttuarpoq. Royal Arctic Line Sikuiuitsoq Kujallermi ilisimatusartunut sullisseqqammerpoq. Tassanilu ilisimatusartunit atorneqartussanik atortunik assigiinngitsunik containerinillu assartuipput. Kranilerisoq Vittus Berthelsen umiarsuarmi ilaavoq. Misigisaa nuanneq aqqumillunilu. Tassa nuanneqaaq angalalluni. Umiarsuarmiit Malik Arcticamiit ilisimatusartut atortorissaarutissaat containerillu sikup qaanut usungiarneranni isarukitsut aggerlutik alapernaapput. Uumasunillu allanik Vittus Berthelsen aamma takuvoq. Inequnaqaaq takullugit tamakkua isarukitsut. Taava puisaasat tikaagulliusaat tamakkununnga takuvugut. Royal Arctic Line norskinut, tyskinut aamma belgiamiunut ukiuni 13-ini ukiuunerani taamatut assartuilluni sullissisareerpoq. Umiarsuaatileqatigiiffiup nunatsinni piffissap ilaani ulapiffiginngisaani taamatut assartuilluni sullissisarnera aningaasaqarneranut tapertaasoq Royal Arctic Linep attaveqaqatigiinnermut pisortaata Ann-Britta A. Olsvigip nassuiaatigaa. Sikuiuitsorlu Kujallermiittoq uterfigeqqeriartigu. Vittus Berthelsenip avatangiisini ima nassuiarpai. Nunamillu takusaqarnerpalu sikuinnaavoq. Silaannaap panerpoq. Assigiinnangajukkunarpaa immaqa Kalaallit Nunaat silaannaa. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaaneri oqaatigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.